Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, национ телекомпани Осетия Ирыстон-ы эфиры Иугу ТВ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта ахуыры аз. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамонӕг фембӕлдтӕ аразы алы къабазы кусджытимӕ дӕр, цӕмӕй рӕстӕджы домӕнтӕ хынцгӕйӕ куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа. Университеты ректор Тедеты Вадим фембӕлд ахуыргӕнӕндон хъахъхъӕнӕг хисӕрмагонд хъахъхъӕнынады кусджытимӕ. Фембӕлды ныхас цыд ацы структурӕйы раз цы хӕслӕвӕрдтӕ лӕууы, уыдоныл. Афтӕ ма дунейы цы инфекци апарахат, уый фӕстиуӕгӕн цы ног домӕнтӕ лӕууы сӕ разы, уыдоныл. Тедеты Вадим ноджыдӕр банысан кодта хисӕрмагонд хъахъхъӕнынады кусджыты цӕсгомджын куыст. Университеты къухдариуӕггӕнӕг мидхъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕгмӕ бавдыста уый фӕдыл бузныджы фыстӕг. Исмел дӕр нохамсменонӕй кӕсы, кусмӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Ермӕн фӕнды нӕмол байхъусын сымахмӕ, цы хъуыдытӕ уын ис уӕ куысты тыххӕй. Уый ма бахатыд ӕрбамбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй алы уавӕры дӕр кӕрӕдзимӕ дӕр ӕмӕ университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕм дӕр кӕрӕдзиуыл аудгӕ ахаст ӕвдисой. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ног уавӕрты райсом раджы тепловизортӕй тӕвд барыны рӕстӕджы кӕд искӕмӕ фарстытӕ уа, уӕд сын уӕзбын аудгӕ ныхасӕй хъӕуы ӕмбарын кӕнын, ацы хъуыддаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал кӕй у. Уыдон сты гыццыл къахсӕфтӕ, уыдон стыр къахсӕфтӕ не сты. Ма уыдонӕй дӕр бахизӕн гыццыл нӕхи ӕвзӕр низӕй. Университеты проректор Цӕхуырбаты Эдуард бынаты равдыста, куыд дзы пайда кӕнын хъӕуы, уыцы домӕнтӕ.